Hnub no ces tau lub hauv dlej no na, ces no ob peb hnub coj mus nrau laj puag sab ntim no na, mus nrau laj sab tim no thiaj li tau dlej coj mus na. Ib zaug no ces kuv tib lub no kawg nkaus lawm xwb na. Rau qhov tias siab siab puag pem ub no ces lawv cov liaj saum no thiab yom. Lawv cov liaj saum no ces nram qab no ces kuj nyob rau qub qab lawm na. Ces ib zaug no tuaj, hnub no tuaj ua kiag tau lub no na. Qab no dej li saib tom los li no na, tab sis tso li no yom, thaum twg rov qab tuaj cab raj mab ces mam nraws na, vim rau qhov tias cov sau no nws tsis rau phom na yom. Ces loj kawg nkaus. Ib leeg xwb na, ib nab xis tuaj thiab. Li no na. Nkaus na, lam ua li no rau kom txhob muaj neeg tuaj ua ntej xwb yom, rau qhov tias lawv mus twb muaj neeg no no tias kuv puas tau tuaj no yom, yog kuv tsis tuaj ces lawv tuaj no ne, tab sis kuv tias kuv tuaj lawm no ces hnub no tuaj kiag ntawd na.